Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán zoruri hóbor Rohingya bái boinaindóre hoibálla sair. International Crisis Group or torfóttu 30 sáfa táwala uggúa riport niyalaiyé Bangladecót ódde hálotor uore. International Crisis Group hoódde ítara Yohúdi ókkol, Nasára ókkol, ítara honódin Rohingya koumor bálai nosaibóu. Zedún foráleká Rohingya bái boinain ókkol asó, tuáñra International Crisis Group or torfóttu ze riportúa niyalaiyé, 30 sáfa táwala PDF loiyóre sai faribá. Ibáre tuáñra zaiyóre soógoi, forógoi, zedún añárár koumor bútore Rohingya koumor kamiyabi óito nodedde, dekódde dalal, fotúr mazé Rohingya koumor óiya noóiya riport ókkol duniyaidarire zanadde, fotút dekódde manúic iíne. International Crisis Group or uggúa Thomas Kean hoiyóre uggúa riportar, ítar loi manúic fotúr mazé dekódde, ítara dol óiye dé, zaga yián óiye dé UNFPA Women Lead Center or mazé manúic fotúr mazé dekódde, ítara dol óiye dé. Zedún refugee camp ot mazé Rohingyar sóllukor babut zedún héndilla gufuniya hóbora hóbori ókkol asé, e hóbor iínoré refugee camp ottu Ingirasore foóñsadde, fotúr mazé dekódde e Rohingyar nojuwan ókkol iíne. Yián aññí hoóidde noó, 30 sáfa táwala riportúa niyalaiyé International Crisis Group or torfóttu. Ítara special clear refugee camp ottu, refugee camp ot ki ódde, iínor babute ítarattú hóbor asé dé yiánoré clear goijjé, aññí tuáñrare muk zobani funaiyum. Actually quite good sources of information from the camps. Ettefakor babute ze jiníssún ói aiyér, ze refugee camp ot Rohingya ókkole nizor azadilla awaz tulédde, kucíc gorédde, e kucíc iínoré Ingiras ókkoloré, duniyar Yohúdi Nasára ókkoloré, Rohingya koumor bútore ódde ettefakore, sóllukore, tuáñrattú zanaibár ki zorurot tán asé dé? Tuáñra koumolla ki ham goródde? Ó Rohingya báiyain, refugee camp ot boói boói, Ingirasor loi fúci fúci hotá hoói hoói, uggúa smartphone tuáñrare hádiya dile, nizor koumor aiyá guiyá hóbor ókkol zanai doódde Rohingya báiyain tuáñrattú fusár gorídde. Riportor mazé leikké dé, riport íba tuáñra forí saiyó goi. Endilla gulam hodún Bormaiyó toiyar goríyoré, Arkanor mazé Rohingyare cánti gorí gúm zaito nóde, nizor zobinot tákito nóde. Ehón Mog bagir hélaf zeéñtte Rohingya ókkole awaz tulíbolla kucíc gorér, hé kucíc iínoré nistó nabud goríbolla Bangladecór refugee camp ot mazé fottí góre góre Rohingyar nojuwan ókkol eçé boói táikke dé héndilla Rohingya ókkole Bangladecór camp ot mazé sólla gorér, mocuwara gorér, iínoré nistó nabud goríbolla e refugee mazé Rohingyar fuain iín boói táikke dé. Ekkán duniyar mazé háñcor sóile bácibó, kurar sóile dhufíbou, héndilla ekkán Arkani Rohingya zubanor mazé ekkán dialogue asé. Bangladecór mazé ARSAr uore, Alekinor maincór uore ze zulumún goijjé Rohingya koume, yián koume foórai nofaribóu. Kiyén hoilé, aijja eggúa Ingirasor riportor mazé uçí aiccé dé, Bangladecór kemor bútore kessú héndilla ham horos, training wagaira gorí tákile. The training itself, for the most part, couldn't happen in the camp. ক্যাম্পে গোপনে কিছু করা প্রায় অসম্ভব। এভাবেই আমরা জানতে পারি যে সদস্য সংগ্রহের বৈঠকগুলো হচ্ছে। কিছু শারীরিক প্রস্তুতির মতো প্রশিক্ষণ ক্যাম্প হয়েছে, যেখানে অস্ত্র ব্যবহার হয়নি, বরং ব্যায়াম বা ড্রিলের মতো কার্যক্রম হয়েছে। Fúni so e Ingirasor muk zabanottú. তবে সম্প্রতি আমরা কিছু শরণার্থীর সঙ্গে কথা বলেছি। Hoódde cúndor gorí fúniyo, Banglar mazé yó translate gorí der. E Ingirasi ziín International Crisis Group-or torfóttu refugee camp-or maincór loi hotá hoiyé dé, ítara endilla manúic siné, ze manúice camp-or bútottu niyalaiyóre Bormar border mazé loi zaiyóre héndilla training dedde hítarattú hóbor asé buli hoiyé dé, especially ín ARSA-r torfóttu dedde buli ítar muké hoiyé dé, tuáñra fúni saiyó. যারা বলেছেন তারা এমন লোকদের চেনেন যাদের সীমান্ত এলাকার ক্যাম্পের বাইরে প্রশিক্ষণে পাঠানো হয়েছে। তাই আমরা যথেষ্ট আত্মবিশ্বাসী যে বাংলাদেশ মিয়ানমার সীমান্তে কিছু মাত্রার সশস্ত্র প্রশিক্ষণ চলছে। বিশেষ করে আরসার মতো গোষ্ঠীগুলোর সীমান্ত এলাকায় নিজেদের ক্যাম্প রয়েছে। Deikkóne Rohingya báiyain, especially nam hontarár loiyé, zará zobinolla ham gorér, ítara zobinot táki koumolla ham gorédde yíanor proof tuáñra faiyóne. Zará koumolla raite dine mehénnot gorí ham gorí zar, hítarar hamor notija yó dekíba honóddin incálla. Lekin duniyaidarir report motabek, hóbor motabek, Rohingya koumolla kissú ham gorí zadde, ítara héndilla camp toiyar goijjé dé, héndilla training wagera koumoré loizaiyóre héndilla Bormar border bútore dedde buli yían tuáñra International Crisis Group-or ze report leikké ibár mazé zailé yó tuáñra cúndoijja gorí fori faribá. Certainly groups like ARSA, you know, they have their camps, yeah, in the border area. আরার আমির আবু আম্মার জুনুনি জিন্দাবাদ! রোহিঙ্গা কওম জিন্দাবাদ! কিন্তু তাদের ধারণা হলো, বাংলাদেশ, বিশেষ করে নিরাপত্তা সংস্থাগুলো, রোহিঙ্গা সশস্ত্র গোষ্ঠীগুলোর প্রতি সমর্থন দিচ্ছে। Yiántu Ingreji táki hoiyé, Rohingyar maincór partir fúañrati héndilla Bangladece yó sáñdder buli íte hoiyé. এটি আরাকান আর্মি ও বাংলাদেশের মধ্যে সৌহার্দ্যপূর্ণ বা ইতিবাচক সম্পর্ক গড়ে তোলার পথে একটি বড় বাধা। Ingreji yiántu arekkán ki hoiyé, héndilla Mog bagi loi Bangladecór hókumot loi yó héndilla bondúttai taalluk goré mozbut gorá yíanor mazé muckil foida óibo buliyóre hoiyé. এটি দ্বিপাক্ষিক সম্পর্কের ক্ষেত্রে আরাকান আর্মির জন্য সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ ইস্যু। আর যখন এই গোষ্ঠীগুলো সক্রিয়ভাবে এবং তুলনামূলকভাবে প্রকাশ্যে সদস্য সংগ্রহ করতে পারছে, তখন বাংলাদেশ ও আরাকান আর্মির মধ্যে ইতিবাচক সম্পর্ক গড়ে তোলা কঠিন হয়ে পড়তে পারে। For Bangladesh and Arakan Army to have a positive relationship.